Kana leitaba ka aduda maya tapli istiardo amadagi ani ningsing mangsing tawduna kakhalapana makhoigi sangnadraba mathaki matholadu yawri maya ningsa sor sang na hondoktuna agoibado ko yengduna tapli makhong thang bahawi masado akiba singnabadi karishu phawdi adubu karino khangdaba ithillamadi masada tattana phawrami tapli lakpana ka shawba ama lairibadu hana sangi kaado yamna shawba natrabasu mi laibada ikom kongmani koina yenglamlaga amuk thoglaktuna ka masha ani lairiba adugi manung thangbada lairiba kaaduda hana sangi yamna shawba oide kaado karisu thoidokpa laiti shobhaga tebelga lairibadu nattana kaado hairap yenglamlaga ahanbagi ka masadu amuk sange tawbadani thongdu hek hangtokpaga masada karino khangdaba tu sunglakpagumna tawri shwai lawbugumna masado ihai haina tabugum tawri adubu kaisu khanjandana tapli makhongadu thangsilai asuk kuiba sahi kunasi ngasina ahanman ka singa seningthijana sangyuni yengba ka adu atopa lairiba singadudagi ipikpi koini yenglakpada uri phamung aduga thangnana mingsel ama aduga upu ama asi nattana thoina ahenba laiti maninglomda hangliba thongnaudugi manakta tapna sangsinduna thongnaudu tapna hangtogi masada karino khangdaba ihulama suphauribado lepa laiti thongnaudugi hek mamang oina hainau pambi asauba ama suhauri maya thongnaudu thingselamduna kaadudagi thoknaba haidana makhongdo thangdorei adubu karomdagi khalakpa wakhalno phamunggi nakalda lairiba mingseladu tamna tapli sangsinduna mingseldugi mamangda sumtringna lepi koktagi khong phawba uba phangba mingsel maya ngaihakti wakhal lamada tawruri mingselduda sumyengsinbada mingselduda tariba magi saktamadu masildu khajik singkhatuna mangonda munna yengduna noglakpugum tawribado madu ubada maya khangpre khang tawriba matawadu thajadraduna makuttuna mamayu tap paiduna koyeng angakpani mahakna lengliba tawriba singdo mingselda tariba magi shakta madudi masi lengdi mangonda munna yengduna nokfe tawduna adumak leiri maya hausikta masado akibana langoi chanchilakli karino tawribada masa gyan tajadri parap hanne yangamnana mafamdudagi thuna yangna thogai mana thokraba matung sak manana hausiksu nupi amagi saktamna mahakpu munna yengduna lehawri hongsil mapaldudagi munna yenglamadagi yamna hainadaba minoklama sumnogai numitogi numitang wairam pung mari tasilakpa swaidani maheso school hek halakpaga sakhara hobe saduna masena mahakpu tuition tamamadu tamna thinbiram ngasiri mayado mawadu thilluraba matung mayumda halakpagi mawutta ngarang mangonda khairakhiba tuition tawbiu haikibado madugi yummadu tamna lai ashum lakpana mafamadu yauraduna gariyadu tapna thausilai maya mafamadu yaubada ingangai akoibado sumang thelong yum ingkholsu ka hena mochili napi singtana pik thalli mi lainadraba yum amagummani mahaki gari adu sumang masi yamada khamamlaga akoibado ngayak ye kaino ne sukya motna lairiba sibu phana thabak sillabasu sumang thelong siri khara nana thambiba yaidana sumna khallingai tongdagi khut amana lengjumdu tab launa pairi maya khangpre khangduna laithori atai nati mangona ngarang tuition tambina ba khairakhiba nupi aduni maya nokfe tawi adubu nupi dudi sakpham hongdana ibema sango si haiduna mahak hana gam changkri maya su kari su haiduna nipi adugi matung induna imung adu tamna sangai ahanbagi kaama thonglon sinduna lehawi aduga sum sanglaktuna ani shuba kaduda mayabu pusinduna phamalli kaduda hanana sahi mari muk suraba angang nupi masama phamduna leirami maya angang adugi manakta sangsinduna phamthai
nokmi angang adu yeng duna wa hairi nangi mingdi kai kauge angang adu tumin nalai maya du ngehak angang du khumlak pra haiden ngairi adu bu khumlakti mangon du oina on silak tuna munne yenglak lei kai daurage ai nang bu lairik takpi balak lebani noi mamana haida bra angang du fat lai thoki mamai do adu ga tapna laisna mayana nangi lairik kai puthoro lairik tauba haurase lairik laite maya angang dugi matau du ingangai adubu angang oiribani na school kadri bagi lairik laitaba oirangani haiduna sukhali mamang de lairiba boy du da maya magi thokpa angang adubu lairik takpi ba hawi adubu on thokpani angang do pak hek haibaga lawba angang nati maya shauning manadi loirabani wa haiba su ikhum khumdi ngasai nupi du su amuk hana sangakhidri adubu maya angang ni khanduna mahakna namdana gari no khara tai asum na sum pung ama khara hen taklaba matum mahak su loi sinaba tauri hek loi sinbaga angang adu su hau thadana che thokri maya su ihai hainadana tabli ka adu gi thoklai nipi do laibra haidana koyeng bani adubu udi satlage hairam gadabasu kadai laige khangdabanina maya hairam drabasu thoklage haidana khalakli asum thoklaktuna ngasai mahangna ukhiba ihan hanba thonglon sinduna lehoriba kadugi mapa yaurakpadani thong do khasik hangduna leibadu uwada nipi do leiraboi khan haifet yengloi adubu khangpre khang kadudagi nipa amana mangonda sangtoktuna yengduna leirambaduda maya swai lawi hoini maini hairamdana mafamdudagi thoglaktuna magi gariyadu inthoktuna thongal tamna thorakli aroiba oina yumduda onsintuna haifet yenglubani ngasai nupido mango masida leptuna maya satkhrebado munna yengduna leirami maya satlukige haibagumna nokfet tawi adubu nupido di garisu hairakti maya makha tana leitharudai magi garido thauduna maupabu laururaga mayum tamna lakli asumna numittogi numaidangi mama masa makhoi ahumado sak zari mem sana ibema nangna satluribadubu kamdaugi yumgi mi kamai tawi mayana ima khangdeda gyanga tadi yumgado yamna nanjadi isong songadana ai ihai hainadeda hangangduna marolama mem sana hangangdu budi sum loinaraga pharakanida matam khara hek yengo nungda nungai trabadi to asu yaidana hoi ima asumna sak sabadu su loiraduna mayana kollu khak singdo maning thongda phengluna ba haidana puthokri mem sa su thaba inkhang khara lokisilli mahesu makhong makut hamlammani loiraduna mahaki ka tamna lakpani se kayorino duda makhoigi stair ka phamduda masido maning on thoktun leptun leirambaduda mahesh ngakna hanglatpani adubu khumlakti mahesu amukka masibu kaudun hangi se nana pangabo kaidorino hairaga si haiduna sangsinge tawi adubu nupi du tung hanna yenglamdana prap kakhatkhe mahesh pakhat poi kai boy masibu khamge haidana khonglei thuna satuna masibu kawi se ngai khuo masigi thongsil mapadu yaurakpadani kaino kadaidano satlibadubu ai side laiye mahesh sap lepi maningda fat on thoktuna amuk eng masadu ngakpana kaino matawri maya kolik feng luwagi makhuto fadiya mapaidana taithok manau nipa tamna sangsilai masina adumna sangsilakpaduda mahesh khongpham ama ani halli maya maupagi mataududa ngakna ibonga kaidorage si haiduna maningda fawo onthoktuna yeng tanjaduda mem sasu thaba inkhang loiraduna sangakli haima kaidore noi ani de tumin leptuna leiridubo mahesh lali se nang saidagi kaida leige kaino aidi maningda kon fengba loiraga sanga isini mahesh ning singlakli masido mahaknak sangakpada
Maninda kon fengduna lehewbani masadu khajiktada akiba pakatpa khara phawba horakli mahakna tumina laibaduda mayashu amuk hanglakli kaidawrage mi nangbo mathakta nipi ama kakhriduna kana masani pagi waduda memcha shwai lawi to shungkhiba khangawdi mayadi manau nipana tawsinari boy khanduna yare ko phagi jogaidu kona tawro exam su kuiramaroi lairi khara panaba tawro game sanaraga lainuko si hairamlaga maya magi kada sangkhri memsari wakhalda sarang nariba singdo lochinduna masabu kada pusinduna punna sangminakhri mayesti taseng nakpana loirabani magi wado thajabidrabasu mahak taseng uhoribado wakhalna sunati haiba mahakhangi adubu thoini hena khanchinbadi tawrodri kado sanglaga phondo paikhiwadagi memsa tapna famungduda phamthai wakhal amada tawribani mayesti somda phone adu metuna kangkhalladu thaduna famungda laikhri asumna summa tamdi hausingkhri memsa suningaiduna tumthakhrabani somduna maya mangla namada kanna tawri ihang hangwa malang pawni amam mangakta oina su tawri maya karom nano khangduna lambi lamhangna duna maikai khangduna makhonga puwa maikai da sali khara sallaba matung mamang oirapna nipi ama sallibadu urakli nipi do angang masugi phurit aduga angang masugi phanek na laitingli mamlabasu nipi adugi masik mangal uba phang maya thangliba khongthang do khara kanna thangatuna nipi dugi manak yaunna basali adubu mahakna kanna sasai haibani masi lengdabagumna su tawri nipi adudi tapna magi mitmangdagi mangkhibagum tawri maya kaugi khallabasu kauba ngamdi ngaihaktuda nupidu swai laungna mangkhri ngaihaki matungdani maya tongmang koina laina yenglakpada nipido manak nangna sattuna leiramliba amukta ngaikhuo kainomta hange swai sibu kadai waino aina khangda tawbane si haiduna nipigi manak tamna sangsi nipido salambadu hausikti lepkhri maya mangda lairiba nipi adubu mitfam hongma ngamdabagum tawri angang mamasuna laitingliba ningthijaraba saban musin muna jom thadariba samlang maningdagi yenglakpadudi aduki matik ningthijari mahak hausi phauba wakhal oiba nateko mayado imam mamba mafamaduda karigi nipiya sitamak uwa fangliba haibado nipiduna tumina laibaduda mayasu amuk hairi aina hairiba sitabirabadi amukta khombiyoba mafam sibo kadai wai oirabano tumina lairambadagi nupido handakti tapli mayadamda onsilakli nipidugi saktamdu ubada maya khangprek ek khangmani khongpham ama ani leplam libadudagi halli mangda lairiba nipi adugi saktamdo masamaki saktam kari matada khenade sak ek manai maya khonchel nikna kanano nang kanano hayo mangda libi nipi ado nokfe tawi nang ai kanano khangningbra khangningi karigino nanga aiga sakmanaribadi nipido hantaksu nokfe tawna khumai aina nang manba natiye nangna ai manbane ha karamna madu asingma nati oithokpa yaroi si haiduna ngaihak wakhal tawringai mamang maktada leplambi nipiyedo khara sakhatuna tung onduna amuk sattuna raya mayana ngaikho nang kanano hairamdana sakhiba yaroi mangda satlibi nipido amuk saklibi adu khangninglabadi nangi namada hangu si haiduna nupido tamthiraba sakpham mamaga loinana phat onthori maya khangpre khangna ima haina lawi hausikta maya mangliba mangdo mangphau narakli tumlambadagi fu haugatuna shor fuina holi masado huma ngakta ngai ngai hak tumina laiduna masado phathajari she karomdagi tarakliba makhono maya manadu thangkatuna tari khangli manau nipagi khonchel ni haiba
ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯧꯄꯥꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯧꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯉꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯊꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯇꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯩꯔꯞ ꯉꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯉꯪꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ꯫ "ꯁꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣꯕ? ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯕꯨꯠ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯨꯝꯃꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯦꯁ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ?" ꯃꯌꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯦꯁ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯅ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ "ꯍꯥ? ꯀꯩꯅꯣ?" ꯃꯌꯥꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ? ꯆꯤꯆꯦꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯤ?" ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁꯇꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯦꯁꯇꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ